Head vaatajad, head kuulajad. Episaates Taevast tuleb appi kõneleme täna valimistest. Mitte nendest valimistest, mis Ameerikamaal on kirgi kütnud, aga mitte siin Eestimaal sel kalendri aastal ees ootavatest presidendi või kohalike omavalitsuste volikogude valimistest, vaid nendest valimistest, mis on neil päevil ja neil kuudel toimumas Eesti evangeelses luterlikus kirikus. Nimelt on kirikukogu kuulutanud välja koguduste juhtorganite valimised 1. Jaanuarist 30. aprillini tuleb kogudustes täiskogu koosolekud läbi viia ja seal valida nõukogud. Ja et saad ülevaadet, et milles siis valimiste värk seisneb, kui nii võib ütelda, keda valitakse, milleks valitakse, millega tegelevad need koguduste juhtorganid, mida siin siis valitakse ja mida nendes juhtorganites osalemine ka liikmetele võiks anda. Olen palunud nendel teemadel endaga vestlema täna Märjamaa kogudusõpetaja Illimar Toometi, Tartu Pauluse kogudusõpetaja ja Tartu praostkonna abipraosti Kristjan Luhametsa ning Põlva Maria koguduse juhatuse liikme Andres Lehestiku. Märjamaa kogudusõpetaja Illimar Toomet, sina oled ilmselt üks meie kirikuseadustiku paremaid tundjaid siin Eesti Luteri kiriku vaimulikul, kas vähemasti selline mulje on mulle jäänud ja sellepärast ongi hea sinu käest uurida, et mis lugu siis on nende valimistega, mis nüüd välja on kuulutatud, et selle aasta esimeses kvartalis või vist isegi aprilli lõpuni peaksid aset leidma juhtorganite valimised. Keda siis valitakse ja mille jaoks neid valitakse? Tere vaatajatele ja ma peaks küll parandama pisut, et kas ma nüüd tunnen kirikuseadust. Ma arvan, et tunnevad need, kes seda igapäevaselt kasutavad. Ja mis puhutab näiteks valimisi, et see on ka sündmus, mis kord 4 aasta tagant toimub ja vahepeal jõuab enamusel inimestest meelest ära minna, et mis ja kuidas täpselt. Ja sellepärast on alati mõistlik siis võtta kätte kas kirikuseadustik või vaadata ELK kodulehel on olemas lausa omaette sektsioon, kus on valimiste kohta hästi ja lihtsalt ja selgitatud ja ka materjale, kuidas neid siis korraldada ja soovitusi, nii et kindlasti tasuks sealt vaadata. Ja seal on ilmselt asiga lihtsamalt esitatud, kui hakata nüüd kirikuseadustikus sõrmaga järge ajama. Aga milleks valimise vaja on, see on meie kirikus ette nähtud, et kogudusi ei juhi mitte piiskopega õpetaja või teakon üksi, vaid kogus on vaimuliku töö jaoks ellu kutsutud ja üles kutsutud. Seal on oma roll nii vaimulikel kui ilmikutel ja valimised on üks viis siis, kuidas ilmikud saaksid võtta endale vastutust ja ka konkreetselt kaasa aidata koguduse vaimulikule tööle. Aga kuidas need rollid siis jaotatud on, et millised on siis erinevate organite ja ametimeeste ülesanded, et mis on siis õpetaja roll ja mis on selle kõrval juhatuse ja nõukogu roll koguduses? No mõnel puhul olen kuulnud, minul seda kogemust ei ole, aga mõni ametivend on öelnud, et juhatuse liikmed on rääkinud, et sina tegeled jumala teenistustega, meie hoiame korras majandusasju. No mingis mõttes selline jaotus on ka õige ja kohane. Aga see ei tohiks nüüd olla nii, et õpetaja tegeleb üksi jumalateenistusliku eluga ja juhatus, nõukogu ja kõik teised abimehed tegelevad majandusküsimustega. Ükskõik milline ettevõttegi, see oleks mõeldamatu, et näiteks hotelli puhul, et seal on mingi manager, kes ütleb, et meie tegeleme rahaga ja sina tegele külastajatega ja mis sina teed ei ole minu asi ja mis mina teen ei ole sinu asi, vaid eks need asjad ole oma vahel seotud ja põimitud. Aga kui vaadata konkreetselt kiriku seaduseid, nii põhikirja kui kiriku seadustikku, siis on seal konkreetselt öeldud, et koguduse juhatuse nõukogu esmane ülesanne on aidata kaasa koguduse vaimulikule teenimisele. Et see on põhi ülesanne, mis kiriku ees on ja kõik muu on selle teenistuses. Õue puhastamine lumest, kirikuhoonete korrastamine, remonti restaureerimine, kas või kontsertide korraldamine, mis
kaanes, et see peab olema koguduse vaimuliku elu teenistuses. Ja see ilmselt toob ka esile selle, et no, sõnastab selle, miks, mida siis nõukogu ja juhatus koguduses peaksid tegema. Eelkõige mõtlema, kuidas see aitab kaasa koguduse ülesehitamisel vaimulikus mõttes. Ja kuidas on see nüüd praktiliselt siis jaotatud, et koguduses on ju olemas täiskogu ja nõukogu ja juhatus ja veel mitmed niisugused organid, et mis vahe nendel on? Võibolla on meie vaatajate hulgas neid, kes suuremat ei teagi nendest asjadest. Äkki sa oskad lühidalt seletada, et mis need on? Kiriku liikmed on kõik need, kes on ristitud. Mõnikord arvatakse, et kui ma ei ole aasta või kaks või kolm maksnud liikmeannetust või vahepeal ei ole kirikusse pääsenud, siis mind on välja arvatud. Ei, nii see ei ole. Et inimene, kes on ristitud, see ka jääb kiriku liikmeks. Aga kui on soov ja võimalus, siis kõik need, kes on käinud vähemalt möödunud aasta jooksul armulaual, on tasunud oma liikmeannetuse, neid peetakse kogu see täiskogu liikmeteks. Ja nemad on need, kes valivad endi hulgast koguduse nõukogu, mis on siis selline pisut suurem juhtimisorgan, seal võib olla 7-30 liiget. Ja koguduse nõukogu omakorda valib koguduse juhatuse, seal võib olla siis 2-8 liiget. Ja mõlemasse kuulub siis koguduse õpetaja või abiõpetaja ka, nii et need on siis suurem organist nõukogu, mis käib enamasti harvem koos ja juhatus on see, kes jooksvalt asju ajab. Noh, nii mõnelgi pool juhatus käib koos korra aastas või kaks ja enamasti asju aetakse jooksvalt, noh, tehakse ära, mis vaja ja koosolekuid peetakse harva, aga noh, mõnel pool peetakse juhatuse koosolekuid igakuiselt ja ilmselt on see suuremas kohas ka vajalik. Eks nende nõukogu valimistega, mis seal täiskogus, eks ole, toimuvad, on olemas muidugi erandjuhtumid, teatud kogudustes, aga üldjoontes, kuidas need valimised siis välja näevad, et kas siis, kes neid kandidaate saavad esitada ja kuidas see käib, et kas inimene peab ise ennast tulema pakkuma või mismoodi see protsess välja näeb? No, võib öelda, et variantid on kõik võimalikud. Koguduse õpetajal on enamasti väga hea meel, kui keegi tuleb ja ütleb, et oleks valmis midagi tegema, et mida ma võiks teha. Ja siis otsida see koht ja viis, kuidas koguduse elu juures kaasa aidata. Valimiste periood on nüüd välja kuulutatud kiriku kogu poolt. See algas 1. jaanuarist ja see aasta kestab 30. aprillini. Noh, kuna möödunud aastal korona segas päris palju koguduste elu, et siis ta on nihkunud sellisest talvisest ajast aasta algusest kevadini kestuks sündmuseks. Aga konkreetselt siis kogudus kuulutab välja koguduse nõukogu valimised, sinna saab üles seada kandidaate. Enamasti koguduse õpetaja, koguduse juhatus neid kandidaate ka üles seavad, aga kui sellest on teada antud, siis saavad ka koguduse liikmed neid kandidaate üles seada. Ma ei ole kuulnud, et kusagil oleks nüüd väga suur kandidaatide ülekaal või neid oleks liiga palju, et enamasti on, et just need inimesed, kes kirikus käivad, on sagedasemad kirikus käijad ja nemad on ka koguduse eluga kõige paremi kursis. Teisalt võib see tähendada ka võimalust nende jaoks, kes seni pole palju kirikus käinud, aga nüüd tahaksid ennast rohkem sellele pühendada. Et koguduse juhtorgani liikmed mitte ainult, et võivad, vaid lausa peaksid käima sageli jumala teenistustel. Eks see on ka viis, kuidas mõista ja näha, milleks kirik olemas on ja ka kaasa aidata sellele tööle. Aga erinevad inimesed siis koguduse liikmed saavad kandidaate üles seada, samamoodi koguduse juhtorganid, juhatus, õpetaja. Ja kui on valimiste päev või valimiste periood, siis tuleb kohale tulla ja anda oma hääl. Kui ma ütlesin valimiste päev või valimiste periood, et siis see võib olla ühepäevane, aga võib olla ka terve nädala pikkune. Ja võib-olla see koronast tingitud segadus, et sel perioodil ajal ongi mõistlikum teha seda nii mõnelgi pool nädala pikkusena, et
ühel pühapäeval algab ja järgmisel lõpeb. Ja saab ka vahepealsetel nädalapäevadel tulla koguduse kantseleisse oma hääle anda. Ja kes kodunt välja ei pääse, see võib kutsuda hääletuskastiga koju, nii et see ei ole ka mingi takistus või probleem, et kui tervise pärast ei saa või ei julge välja tulla, et siis korraldatakse see, et saab ka kodus hääletada. Kas hääletamiseks peab olema täiskogu liige vähemalt täisealine, nii nagu ma ei tea, riigikogu valimiste puhul see vist on või kõik, kes on juba leeris käinud ka 15 aastaselt, saavad hääletamisel osaleda? Kirikuseadus küll ütleb, et valida saab vähemalt 18 aastane täiskogu liige, kes on siis koguduse liige, on käinud armulaual tasunud liikme annetuse. Ja kui nüüd mõni inimene mõtleb, et eelmise aastal jäi tegemata liikme annetus või käimata armulaual, miski tuli vahele, et siis täiesti piisav on see, et kui valimiste alguspäeval, kui jumala teenistusega need algavad, et siis tulla kirikusse, tulla ka armulauale teha liikme annetus, et seda ei pea olema kindlasti möödunud aasta sees teinud. Kas juhatus valitakse sellel samal täiskogu koosolekul või kuidas sellega saab? Ei, kõigepealt valitakse nõukogu ja muidugi kui tulemused koha peal selguvad, kui on ka väike koht ja vähe hääli, mida kokku lugeda, et siis võidakse samal päeval ka valida juhatus, aga et täiskogu on sinna laiem koos olemine, kelle hulgast valitakse nõukogu liikmed ja nõukogu saab siis kokku ja valib siis omakorda juhatuse liikmed. Need võivad olla nii järjestikku samal päeval kui ka erinevatel aegadel. Keda või mida nõukogu veel valib? Ma olen aru saanud, et seal on veel mõningaid organeid ja esindusi, mis siis nõukogu poolt tuleb ära otsustada ja valida. Ega iga kogudus on päris üksi ei ole, nii et üks oluline ülesanne, mida nõukogu peab täitma, on valida sinodi saadikud. Ehk siis Eesti luterlikud kirikud on piirkonniti jagatud praostkondadeks. Igal praostkonnal on selline juhtorgan, kuhu igast kogudusest saadikud on kutsutud ja igast kogudusest läheb sinna siis koguduse vaimulikud kui ka kaks ilmik liiget. Nii et nõukogu valib sinodi saadikud ja sinodi saadikud võivad olla nii nõukogu kui ka juhatuse liikmete hulgast. Nimelt juhatusse saab valida ka mitte nõukogu liikmeid, nii et oluline eeldus on, et nad oleksid koguduse juhtorganites tegevad juhatuses või nõukogus täiskogu liikmed ja siis saab neid sinodi saadikuteks valida. Sinod koguneb umbes korra aastas või kaks korda aastas, praastkonnite on see erinev. Ja teine oluline ülesanne, mida nõukogu peab täitma, on järelevalve majandustegevuse üle ja selleks valitakse revident või revisjoni komisjon. Seal ei ole arvu poolest piiratud. See võib olla üks inimene, seal võib olla 10 inimest. Et see on nõukogu enda otsustada. Ning revident ei pea olema koguduse liigega üldse kiriku liige. Et piisab sellest, kui nõukogu leiab, et keegi inimene on sobiv selleks ja kui ta on valmis seda ülesannet täitma, siis ta võtab seda revideerimise tööga enda peale. Teadupärast on see pisut spetsiifiline, et peab oskama raamatupidamist midagi aru saada ja dokumentidest. Nii mõnelgi pool on see siis kohalik poepidaja või keegi ametipoolest raamatupidaja, kes on selle revidendi ülesande enda peale võtnud. Et võib-olla selleks nõukogu liige ei pea olema ise raamatupidaja haridusega, et nõukogusse kuulub, et võib usaldada kedagi teist. Nii et see juhtorganis kaasa löömine või vähemasti sinna kandideerimine on siis üks viis, kuidas inimene saab oma koguduse elus panustada ja kaasa lüüa. Vähemalt samaväärselt siis nendega, kes võib-olla aitavad seal kirikud jumalateenistuseks valmis seada või laululumbrid üles panna või mis tahes kusagil need töövaldkonnad on või pühapäeva kooli või noorte õhtute läbi viijatega, et see on üks niisugune teenimistöö valdkond, kuhu võib julgustada inimesi panustama. Jah, kahjuks on nii, et arvatakse, et kogu see õpetaja on see kõige olulisem ja ilma temata ei toimu mitte midagi. Kui õpetaja üksi toimetaks ja keegi teine midagi teeks, siis ei toimuks ka mitte midagi. Võib tunduda, et see, kes laulunumbrid üles paneb või see, kes aitab katkis aknakaasi ära parandada, et nemad on nagu palju vähem olulised. Ei, kui neid ei oleks, siis hakkaksid kõik muud asjad lankama samamoodi. Et iga ülesanne, iga töö koguduse juures on oluline, on see suur või väike.
kõrvaltvaate jaoks võib tunduda väike, aga kui neid väikseid asju keegi ei teeks, siis oleks suured probleemid. Peale Märjamaa koguduse, kus ma teenin, olema ka Kirvla koguduse õpetaja, see, kes ei tea, see on siis 20 kilometrit enne Virtsut Tallinna poolt tulles. See on, ma usun, et Eesti kõige väiksem kivikirik. Ja seal on päris väike kogudus. Aastaid seal nõukogu ei valitud, senine kirikuseaduse praegunegi võimaldab teatud puhkudel, et täiskogu täidab nõukogu ülesandeid, nõukogu ei valita. Aga siis pooltis aastat tagasi Kirblas me leidsime, et oleks ilmselt vaja ikkagi valida nõukogu. Et need koguduse täiskogu liikmed, kes olemas on ja tegelikult ka külaelus aktiivsed, et nad ka koguduse elus kaasa lööksid. Nõnda, et kuna meil oli 8 täiskogu liiget, siis sai pandud neile ülesanne, et kõik täiskogu liikmed peavad olema ka koguduse nõukogus. Ehk siis võiks öelda, et Eesti üks väiksemaid kogudusi valis ära koguduse nõukogu. Ja oleme saanud kokku ka korra või kaks aastas nende inimestega. Ja kui kõrvalt vaata võib öelda, et näed on võimalik küll, siis tõetund saabub need valimistega. Et kas valimistel me saame need inimesed jälle kokku. Et ma ei saa veel öelda, et see on edukas või tulemuslik eksperiment, et valimised näitavad, kui edukas on. Aga ma võin öelda, et see on võimalik. Ja see on võibolla ka üks oluline asi, mis nüüdsetel valimistel erineb eelmistest. Et selliseid väikseid kogudusi, kus täiskogu täidab nõukogu ülesandeid, on Eestis ligi 50. No, enamasti lääne Eestis mandril ja saartel. Ilmselt ajaloolised põhjused, et kirikud on väga väikesed, kogudused on väga pisikesed olnud. Ongi vähe inimesi olnud, keda nõukogusse kutsuda. Aga nüüd hiljutiste kirikuseaduste muudatustega siis muudeti see seni tähtajatuna kehtinud võimalus tähtajaliseks. Nii et kui ma nüüd ei eksi, siis lähipäevil konsistoorium ka avaldab selle otsuse, et kõikidel kogudustel on kohustus valida nõukogu. Ja kui ikkagi ei õnnestu, siis tuleb esitada kogudusel konsistooriumile asjakohane taotlus. Kui ma eksis, oli 30. märts, oli see tähtaeg. Et kui 1. jaanuari ja 30. märtsi vahel ikkagi ei õnnestu, siis on veel kuu aega, et asju teistmoodi korraldada. Aga on võimalik ka sellises pisikeses kohas ja võib öelda, et need nõukogu liikmed on pisut rohkem koguduse elus kaasatud, mitte ainult koosolekul käimise võrra, vaid ka muudes asjaajamistes. Tartu Pauluse kogudusõpetaja Kristjan Luhamets, sinul on oma vaimuliku töö juures olnud kogemusi nii Eesti mõistes päris suure kogudusõpetajana, mida sa ju praegugi oled, kui ka mitmes väiksemas koguduses oled teininud Kambias, oled olnud kursi koguduses hooldaja õpetaja ja isa kõrvalt ju näinud ka veel seda elu siin ja seal pool Eestimaal. Niisugune levinud stereotüüp on see, et kirikõpetajad on ühed targad mehed, kellel on küll kogu aeg hästi palju tegemist ja hästi kiire, aga üldiselt nad saavad kõigega hakkama. Aga milleks see nõukogu ja juhatus ja need muud inimesed seal koguduses ametis on? Kuidas sinu, kui koguduse vaimuliku perspektiivist vaadatuna, see tundub, milleks neid sinna tarvis on? Ei saa üksinda hakkama. Ja ilma palvetava koguduseta ei saa ükski vaimulik hakkama. Aga kas selleks on vaja siis valida välja mingisugune hulk inimesi, nagu Tartu Pauluse koguduseski 30 inimest, nagu lehest võis lugeda, valitakse nõukokku, et kas kõik kogudusliikmed ei võiks lihtsalt palvetada? Võiksid küll, jah. Aga nõukogu liikmed on need, kellel on teatud vastutus. On vahelt vaja teha otsus. Mõni põhimõtteline otsus või rutiinne otsus, aga siiski vastutust nõudab, siis keegi peab selle tegema. Ja ma arvan, et koguduse valitud esindus on kõige õigem selliseid otsuseid langetama. Muidu võivad kõik palvetada loomulikult. Kas sinul kogudusõpetajan on juhtorganitest olnud rohkem kasu või pigem tüli, et veel
keegi, kellega peab asju arutama, äkki oleks lihtsam ju ise otsused langetada ja paperid alla kirjutada. Aga kas siis ka head otsused tulevad? Mul on ikka kasu olnud. Missugused inimesed sinna nõukogudesse satuvad või kuidas see protsess üldse käib, et kas inimesed ise pakuvad ennast appi või tuleb neid nii-öelda ära rääkida ja pikalt paluda? Meil Tartu Pauluse koguduses tavaliselt on niimoodi, et koguduse juhatuse koosolekul me arutame, et keda kutsuda kandideerima. Ja nendele teeme siis ettepaneku, kes on nõus, need kandideerivad, kes ütlevad, et nad tunnevad, et nad sel korral jätaks vahele, ei hakka kedagi vägisi kuidagi survestama. Ja sellelgi korral ma arvan, et vähemalt kolmandik andis ikkagi eitava vastuse ja nad ei ole sugugi kehvemad koguduse liikmed selle poolest, et ma täiesti austan neid valikuid. Sest inimene, kes täidab erinevaid ülesandeid koguduses, ei pea olema sellepärast ka nõukogus, kui ta ise niimoodi tunneb. Aga on teisi, kes rõõmuga võtavad kutse vastu ja see nendega on koos rõõm ka tööd teha. No kui te seal juhatuses arutate seda kandidatuuri küsimust, millised need kriteeriumid siis on, mida te aluseks võtate, mille põhjal te valite, et kas ainult välimuse põhjal või on midagi veel? No esimene kriteerium on ikka see, et keda me pühapäeval jumalateenistusel näeme. Kõikide ametite ja ülesannetega kirikus algab ju sealt, kes nagu nii pühapäeviti on kohal. Võibolla me näeme, tunneme nägupidi, isegi nime ei tea, olen läinud juurde, kutsunud kedagi mõne ülesande jaoks. Olen ka üllatunud, sest ma ei tunnud teda varem, kuigi ta on aasta otsa olnud igal pühapäeval kirikus. Ka nõukogu kandidaadid eelkõige ikkagi nende hulgast, kes on pühapäeval kirikus. Ja ma pean tunnistama, et sobivaid kandidaate kindlasti oleks palju rohkem, aga me ei tule ka terve juhatusega alati selle peale, et neid kutsuda. Ja sellepärast pean ette vabandama väga paljude inimeste ees, keda oleks ju võinud kutsuda, aga oma viga, et mina seda ei teinud. Kas mõni ennast ise ka pakkuma on tulnud? Ei ole. Aga kui sa mõtled nüüd oma kogemuste peale võrdlemis eri ilmelistes kogudustes, kas on mingisugune erinevus ka selles, milline on nõukogu ja juhatuse roll näiteks Tartu Pauluse koguduses võrreldes sellega, milline on see no, ütleme, Kambja või Kursi kogudustes? No, mis kiriku seadust puudutab, see on igal pool ühesugune. Ja aru saadav, et väiksemas koguduses on inimeste ring väiksem, näiteks Kursi koguduses ma ei mõelnud valida 30 liikmest nõukogu, mis oleks ju väga tore olnud, aga pidime arvestama sellega, et sobivaid inimesi oleks piisavalt. Ja, aga see ülesanne, mida nõukogu täidab, oli minu mõelest vägagi sarnane. Kas on äkki mõni huvitavam või lustakam lugu, mis meenub äkki mingite juhtorganite kas valimiste või töökasjavuse. Sina ju oled tuntud selle poolest, et sa tead hästi palju igasuguseid toredaid lugusid Eesti kirikuloost. Ajalugu on värvikas. Seda võite igal neljapäeval pereraadio vahendusel veenduda selles. Ma ei ole täpselt aru saanud, miks valiti koguduse nõukogu 1920. aastatel igal aastal ja veel niimoodi, et valiti kolmandik. Süsteem oli niisugune, et igal aastal loositeel nõukogust üks kolmandik välja. Loositeel ülenud jäid sisse ja siis selle kolmandiku asemele valiti kolmandiku jagu nõukogu liikmeid.
et see oli iga kord nagu ma ei tea, kas siis supi lahendamine või kuidas see asi käis. Et üks ports tuli juurde, üks jäi asemele, millist osa uuesti valiti see, kes loosi teel. Väga põnev süsteem, aga ajalu uurimisel ajab jälgida ajamise väga keeruliseks. Et miks selline süsteem oli, see on jäänud mulle natukene mõistetamatuks. Ja ajaloost on olnud küll seda, et on valimised olnud väga aktiivsed ja siis on ka lärmi löödud selle ümber, aga need on kõik sellised negatiivsed asjad, mida ma endale ei sooviks. Ja see, kui kogudus tuleb Jumala sõna juurde kokku, on üks meeles palves, no mida ilusamat saabki tahta. Ja mul on koguduse liikmetest väga hea meel ja nõukogu liikmetest väga hea meel. Mul üldse sellest kogudusest ja kõikidest kogudustest, mis ma olen teeninud nii hea meel, et me elame ikkagi jube heal ajal. Ma küsiks lähemalt võib-olla Pauluse koguduse valimiste käigu kohta, et nägin viimasest Pauluse kuukirjas seda, et kandidaadid olid juba kenasti üleval, et see oli nagu tõeline selline valimiskampaania ikkagi, et sellised kenad pildid ja 41 kandidaati lausa. Minule avaldas mulje, et milline inimeste ring see oli, et tõepoolest selliseid tegusaid ja särasilmseid inimesi on asunud kandideerima, et kuidas üldse sellise saavutuseni on jõutud, et need inimesed, kes tõesti koguduse elus võiksid kaasa lüüa, on tõepoolest avaldanud oma nõusolekut või tahet seda asja seal juhtida. Et see võiks olla mõnele teisele kogudusele võib-olla ka abiks. Kindlasti. Koguduse nõukogu valimised Tartu Pauluse kogudusest toimuvad nädala pikkuse perioodi, õieti selle maksimaalse perioodi jooksul, ehk siis 31. jaanuarist 7. veebruarini. Kuukiri ilmub meil iga kuu esimeseks pühapäevaks. Järelikult veebruari jaoks oleks juba hilja, sest jaanuari viimasel päeval juba algab valimine. Järelikult peaksid olema koguduse nõukogu kandidaadid hiljemalt jaanuari kuukirjas olemas. Ja 3. jaanuaril see kuukiri ka valmis. Seal on iga kandidaadi kohta foto, nimi, vanus ja ühe-kahe sõnaga tema amet, kes on ja hästi lühidalt paari sõnaga, kes on kooliõpetaja, kes on arst, niimoodi. Ja teiseks, kellel on koguduses mõni ülesanne, kes on ütleme võõrmünder, kes on pühapäeva kooliõpetaja, selline asjad märksõnad ka. Kuna ruumi oli seal vähem, ma jätsin välja kõik laulukooride laulmised, kuna neid on väga palju ja hakkaks igas tihti korduma. Jätsin välja kõik valitavad ametid, et kes on juhatuse esimees või nõukogu liige, need nimetused ma jätsin kõik välja. Nii et see on minimaalne. Selle tõttu valimiskampaania on selle kohta kindlasti liialdus. Ja tegelikult võiks pikemalt ja põhjalikumalt tutvustada kandidaate. Aga praegu lihtsalt oma jõu piiratuse tõttu piirdusin vähemaga. Vähemasti on fotod, nimed, põgusalt andmed kõigi kandidaatide kohta olemas. Ja kuidas neid nii palju on? See on muidugi suhteline, sest 30 osutuvad valituks, siis võiks ju neid rohkem olla kui 30. Eelmisel korral olid neid 45, sellel korral 41. Võib-olla eelmisel korral sai ka natukene rohkem palutud, et kas sa ikka kandideerid, et see kord ma kaks korda ei küsinud, kes ütles ei, siis ütles ei. Ja kui oleks olnud vaja rohkem kandidaate, ma usun, et küll me oleksime kokku saanud. See oleks tähendanud lihtsalt rohkem inimestega suhtlemist, rohkem küsimist, rohkem mõtlemist, kes need võiksid olla,
kuna tegemist on suure kogudusega, siis ma arvan, et see oleks kindlasti ju võimalik olnud leida sealt ka poole rohkem kandidaate, aga kui neid, kes välja hakkavad jääma, on väga palju, siis on mul endal piinlik neid nii paluda, et tulge kandideerige ja selleks, et saaksite siis sealt välja jääda. Et kusagil on see piir, kust ma ise ei taha liiga palju neid küsida. Ja. Aga kui sina teed neile reklaami kogudus infolehes, kas keegi ise endale ka reklaami teeb, kas on näiteks plakateid olnud näha bussipeatuses kiriku juures või midagi sellist? Ei mitte midagi sellist. Ma ei ole seda kohanud ja see on võibolla ka meie õnn, et meil ei ole põhjust seda teha. Ei ole koguduse siseseid vastuolusid erinevaid parteisid, mis võistleksid oma vahel. Oleme küll vaielnud, aga ikkagi väga tühiste asjade üle, et millised peaksid olema lambi lülitid ja muu säärane. Olulistes küsimustes, mis puudutab kiriku õpetust, no kui me kutsume kokku inimesed, kes pühapäeval kirikus on, me oleme üllatavalt üksmeelsed ja see teeb rõõmu. Ja täna me jumalat, et meil on selline olukord, et me ei pea panema plakateid bussipeatusesse, kuigi bussipeatus on otse kiriku ukse ees, nii et see oleks väga lihtne sinna panna, aga ei ole põhjust seda teha. Mul oleks veel Kristjanile selline küsimus, et mis pärast sa ikkagi rõhutad seda, et peaks valima just neid inimesi, kes pühapäeval kirikusse tulevad? Miks see võiks olla näiteks selline kohalik avaliku elu tegelane või selline avalikusele tuntud persoon või miks need kriteeriumid just sellised on? Esiteks on oluline, et nõukogu liige, kelle kätte me usaldame vastutuse, tunneks hästi koguduse elu. Ja oleks sellega kursis ja kõige paremini on kursis need, kes on kohal. Teiseks see, et inimene tuleb pühapäeval kirikusse, ei juhtu niisama, vaid miski toob teda sinna. Ja kui püha vaim on teda juba juhtinud, siis on väga hea ja turvaline usaldada neid, keda püha vaim juhib. Kui nüüd Tartu Pauluse koguduses on kandidaate, 41, nagu sellel korral, kui palju tavaliselt neid on, kes hääletama tulevad? Eelmisel korral hääletas 196 inimest. Nii et koguduse nii-öelda täisõiguslikest liikmetest siiski mitte väga suur osa? Jah, siiski mitte väga suur osa. Aga kas see pead sa seda kuidagi oluliseks ka, et võimalikult palju aktiveerida või käib sinna see sama klausel, et kes käivad kirikus, need peaksid ka osalema ka otsustusprotsessides ja ei olegi eesmärk oma ette saada võimalikult suurt arvu neid valijaid kokku. Võimalus on küll hea, et oleks võimalikult paljudel, aga lõpuks on jällegi iga inimese oma valikas, ta tahab hääletamisel osaleda või mitte. Et see ei ole minule eesmärk, et see valijate arv oleks suur, aga eesmärk on küll, et nad ei jääks kõrvale teadmatusest või et nad ei peaks pärast ütlema, et ma oleksin hea meelega valinud, aga nad ma mingil põhjusel ei saanud. Et seda küll tahaks vältida, aga muidu see eesmärk ei ole. Kuidas teil on korraldatud näiteks, kas kodus hääletamise võimalus ka inimestel on? On küll. Ja seda võimalust on ka kasutatud. Ma mäletan, et eelmiste valimiste ajal ma käisin kahes kodus. Üks hääletaja oli üle 100-aastane. Felita Viikna, kui keegi teab teda. Väga intelligentne daam. Andis oma hääle kodus. Ta täpselt teadis ja ise kirjutas kõik. Ja teine oli üks meesterahvas, kes ka kodust välja ei pääsenud ja siis käisin tema juures kodus. Need kahes kohas ma käisin eelmisel korral, kui olid need valimised. Põlva Maaria koguduse juhatuse liige Andres Lehestik. No sina oled olnud koguduse nõukogus ja juhatuses juba mitu koosseisu. Ütle, millega need juhatused ja nõukogud koguduses niisuguse liikme pilgu läbi tegelevad?
Noh, nagu ma olen põhikirjast aru saanud, siis on see üks oluline funktsioon, on koguduse majanduselu nagu korratamise aitamine. Just igasugused otsused, mis tuleb vastu võtta ja mida on hea vastu võtta kollegiaalselt, kollektiivselt. Et see, läbi selle kõigega saab kahtlematult aidata koguduse õpetajat tema põhitegevuses, sest meil on olnud väga vahvad nõukogud ja väga vahvad juhatused koosseisu mõttes, kus on olnud inimesi erinevalt eluoladelt ja see nii-öelda see vaade, mis mitmete inimeste koosmõjul tekib, on hästi tore, kuna lahendused tulevad palju paremad. Ühe inimese vaade on kahtlematult ju kitsam. Ja see selline ühtepidi nagu on ka erinevaid seisukohti, mis on väga tervitatav, sest erinevate seisukohtade ajal saab oma seisukohti analüüsida ja vaadata, kas nad vett peavad. Ja see on jälle üks tulemus, mis on hea, et otsus oleks võimalikult võimalikest parim. Ja siis on ka väga tore on see, et on olnud erinevatest nagu generatsioonidest on olnud inimesi. Jälle erinevad vähenemised, erinevad vaated, võib-olla seal isegi sellukene aktiivsem ja natuke konservatiivsem suhtumine või. Ja see kõik rikastab. Plus veel siis see, et öeldakse, et psühholoogid on öelnud, et head mõtted sünnivad mitte üksi toas istudes, vaid vastastikku suheldes. Nii see ilmselt on, jah. Aga mida sulle kui juhatuse ja nõukogu liikmel on endale andnud nendes organites osalemine? No, häid mõtteid sa juba nimetasid, kas midagi on veel? Parafraseerides Hemingway, et mis on minus eneses, kui ma võin mõelda väga, väga üllad ja õilsaid mõtteid, aga kui see kuskil väljendus, siis millestki nagu nii-öelda lihaks ei saa piltlikus mõttes, siis on nagu midagi puudu, et kui sa oled midagi nagu koguduses suutnud omalt poolt nagu midagi teha, midagi anda, siis sellest on puhas rõõm. Ja ma arvan, et see on see kõige suurem tasu ja läbi selle kasvad ka ise kahtlematult vaimselt. Ilmselt ei ole ELK kogudustes just väga palju inimesi, kes ise ennast tuleksid pakkuma. Nõukogu liikmeks enamasti on ju ikkagi niimoodi, et neid kas õpetaja või juhatuse liikmed käivad nii-öelda ära rääkimas või meelitamas või kutsumas, et ole hea, et tule kandideeri ka. Mida sa ütleksid neile inimestele, kellele selline ettepanek on tehtud ja kes mõtlevad, et ei tea, kas ikka? Soovitan soojalt ja just nimelt selle pärast, et me ei tunne ju ise ennast ka põhjalikult ja alati, kui oled pandud mingis situatsiooni, siis selgub, et kas sul on olemas näiteks mingid anded millegi peale võivad avalduda. Teiseks, sina ei tea, mida sina tead võrreldes teistega, et iga sinu teadmine võib olla hindamatu väärtus. Ja kolmandaks on, ma ei saa küll öelda, et kuskil oleks normeeritud ajaliselt selle juhatuse või nõukogu töös osalemine, et siin on ikka piirid üsna laiad, et sa võid olla nii jõudumööda aktiivne, et see on ka nagu selline meeldiv. Võib-olla ka siis see, et läbi ütleme, et läbi sellise koguduse juhatuse ja,
ja nõukogu töö sa saad ka omaenda koguduse liikmetega paremini tuttavaks. Mm-hmm. Ja eriti väikses kohas nagu Põlvas on ju suhteliselt väikses, ütleme võrreldes suurlinnadega. Et siin on need isiklikud kontaktid on ju väga, väga olulised. Ja sa sellega laiendad oma nii-öelda isiklikude kontaktide võrgustikku. Et saad ka mingis teises küsimuses koguduse mõne liikme või juhatuse või nõukogu liikme poole pöörduda ja mulle tundub, et selline minu praktika ütleb, et olen alati leidnud nagu head vastuvõttu. Ja teist pidi ka, eks, et oma kontaktide võrgustikuga saad jällegi koguduse tööd toetada. Et sellepärast on ka hea, kui on erinevate valdkondade inimesi, eks? Ja. Täpselt. Et mina arvan küll, et kellegi vähegi tehakse ettepanek, et tasuks sellest kinni võtta ja vaadata, kuidas aidata saab. Suur tänu, Andres Lehestik, Kristjan Luhamets ja Illimar Toomet teile nende mõtete jagamise eest.